Quvianaqtusi tamaktumi takunnagmigapsi, atira Beverly Amos. Uvluq takunnangniaqtusi quliaptingnik Largo Home tukkumavianginnik Edmonton, Alberta-mi. Tajvani tukkumavagait nunaruaqqaaqtuanik taaktiliaramik asu anniarvingmugiaramiklu. Uvani takunnagviliaptingnik takunniaqtusi savaktingit Largo Home tukkumaviani. Atira Bill Davidson, atanauyunga angalatchiblungalu tamaani Largo Home tukkumavianun Edmonton-mi. Savakpakaluaqtuami anniarvingmi inuuvingmi. Ilitchuriatka inuit qaimayuat inuuniarvingnin Edmonton-mugamik aatpagait yellow cab-mik. Aasiin agidivagait Bonaventure Hotel-mun. Taimani federal-kut kavamangit angalanmata suli. Atausiaqłunga puigulaitkiga angun qaimayuaq inuuniarvingnin Bonaventure tukkumavianukłuni. Allam inuk takunigaa siniksimayuaq qunmuktarvingmi. Uingaingibluni uqallautimmatku iniruaqtuaq 123-mi. Qunmuktarvingmukłuni sinigvigisugiblugu sinaaqsiniqtuaq. Mumiktisiyikkun uqaqatigiyaat apiqsuqługu suuq siningmagaan tamaani. Amiguuq sinigvigisugiblugu sinaaqsiyuaq. Allattauq inugiaqtuat qaimayuat nunaptingnin nirisuitut niqiminik, tukkumavium niqinganik kisianik niriblutik. Suliptauq taangaturviruaqłutik Bonaventure-mi, inugiaqtuat immiakkiqpaktuat, imingayuittuat aglaan imiqpakkamik taaktiliayuittut. Taimaliblutik anniarviit angalatchiingit, suillamun akilivagait aulaviksangit taaktiliaqtuattauq akiksangit akituyuat. Largo Home tukkumavik nappaqqaarman, uvangalu Willard Hagen-lu paannariqłunuk aulaqiyaqpuk. 95A Street-ni utuqqaalungnik igluruaqtuangni 16-tun inungnun iniruaqłunilu. Savaktit inuitlu tukkumayuat nakuugiyaat aimavingitun inman. Ilaanni aglaan iniksaivaktuanni 16-tun inuinnun kisianik iniruaqłuta ilait Chateau Louis-nuk pakatput. Savaktuat Chateau Louis-mi ikayuvialukpagainni munariblugit inuit nirinaqiyaraanganlu agidigiblugitlu iniksanun. 30-ni ukiuni sipillugit savaqatimayatka nunaptingniittuat inuuvingmilu qaminittuamilu. NTCL-nilu savakłunga inugiaqtunun inuuniarvingnun aulablunga. Inuitlu uummarmiutlu nakuugiyatka tamatkikapsait inungit talurnaivialuktut. Taimanna savaara alianaigiyara. Savaktigit qaaqtara Wilma Bernhardt igluqqaavut utuqqaubluni tutqiksaiyaqput malingniaqługit qaptirutikkun angalatchiyiita maliruliangit. Aimavigiguaqtuaqtauq savagvium qulaani saqauruaq aglaan salummagaa. Harriet-lu Arabella-lu savaktuaq sivituyuuniblutik allanin savaktinin. Uvanga Arabella Rivett, taivani niqłiuvaktuami. Uvani savaktuami 17-ni ukiuni. Inuit anniablutik qaivaktuat tukkumavingni allani taimanitun itqunngilugit. Aimaviktun ittuq aullaumayuni sumun. Savaara alianaigiyara nunaqatitka takusuublugit uvani. Savautimagapkitlu nakuugiyara. Savaksimayuaq taimangaaniin nappaqqaarapta. Aimaviktun itqublugu tutqingniaqsimayaqput. Nakuuyuq savaktivut uqalammata inuktitun asu itqilitun, slave-itun asu Dog Rib-tun. Uqaqatigilagait qaimayuat Edmonton-mun. Inuit ilait nunaptingnin sivunrani qainrayuittut Edmonton-mun. When you get someone out to some of the communities who have not been here ever before in Edmonton, Angiyuanun mittarvingnuktuni kangiqsinaiqpaktuaq inugiaqpailluni. Aksaligaqtiruaqtuanni mittarvingmun utaqiyaqtuqpagait tikittuksat. Uqallautivakkivut sumi utaqiyuksat mittarvingmi. Tajvannga aasiin aggidiblugit. ilait ilitarivagait aksaligaqtim taima aasiit mittarvingmin aallugit tukkumavingnun. Tadjvani Larga Home niqhivialuruaqpaktuanni, tamatkikapsainnik niqhinikpaktuanni naliminlu IDC-itkunninlu, mipkuniglu pipsiniglu. Atausiaqłunga sumuksimablunga qulinik ikpiariuaqtuami mipkunik. Atchiqpakara Northern Smarty Box-mik ami angmarapkit qilamittuasiaq nunguvaktuat. Taimaatchit niqit mamarivialukpagaat. Taaktiliaqtuni inuuniarvikpangnun quyanaqtuq niqiptingnik niriyuni. Ukuat ilangit savaktingit Larga Home tukkumaviani. Utirupta allattauq savaktuat tadjvani takuniarisi. Quvianaqtusi utirapsi tamaptamun. Quliaqsimayuanni savaktuatigun tadjvani Larga Home tukkumaviani. Tukkumavik mikivallaaqłuni sanapsaarmiyaqput aglipsaarlugulu. Ilait anniaqtuat arvinilingni sanasuillutini sivituyumunluunniit itpaktuat tadjvani inmigun tukkulayuat. Aimaviktun tutqingniaqługu niuqqiuliulasiblutik kukiulayutlu niqiminik. Apiritqaarnagit Edmonton-miut sananngittuanni tukkumavingnik. Sivullirmik Larga Home-mik silallikputtauq apiriyavut suginginmatjung. Ilait tanngungittuanik pisunngittuat iglungit qaningannun. Savaapta nutqayuittuaq ubluq tamaan unnuamilu munaqsiuaqpaktuanni qangmamun tusanrayuittuannisunik. Inuuniarvikput inungit nibliyuitkaatigut qanuq. Utuqqaaluuk igluk kisimik uvaniittuak nutim. Tutqigapku iniksaq nunangalu nakuugiyaat. So we've turned this into quite a nice building and it's quite appreciated by the city and we've never got any problems with anybody at all. Tukkumaviuyugut uvani anniarvinngittugut. We are a boarding home and not a medical facility. So we are very Ukuat NHSN-kut, Royal Alexander anniarvium ilanga. And there is three nurses there. Tadjvannga pingasunik munaqsiuaqtuat savaguuyuanik nunaptingni. Ilaanni anniaqtuat kangiqsingitkumik taapkuat munaqsiyit uqaqatigivagait. Atira Liz Kingan, Program Coordinator-nguyunga tadjvunga Northern Health Services Network-mun, Capital Health-mi Edmonton-mi. Anniaqtuat qaimmata Inuit nunangannin Larga-kkut aggidivagait mittarvingmin anniarvingmun munaqsiyingit takuvagait ublaakunngurman. Pingasuuyuanni savakpaktuanni Inuit nunanganni anniaqtuat ikayuqpakavut uingaimmarluqqunngitlugit taaktimun. Ilait uqautchit uingaiqsiriimmata ikayuqpakavut uingaitqublugit. Ilaanni mumiktisiyinik pivaktuat Larga Home-kutigun, qaigamik medevac-kun asu ambulance-kun ublurniq tamaan takuyaqtuqpakavut. Uqaqatigiblugitauq taaktinga munaqsiyingaptauq inuuniarvingani summagaan sivuniksipkarlugu ilangittauq ikayuqpakavut sivuniqsipkarniaqługit. Ainaqimmani aulaviksanga sanaayaqpakavut. Ilaanni taaktit uvani naluyut sunik pilammata Inuit nunanganni. Ilaanniptauq isumavaktuat inugiaktuanik pimayuat ikayurviksainnik anniaqtuanun aimavinganilu. Aglaan ilait inuuniarviit mikivallaaqtut munarivakkavut aisaramik asu aanniarvingmuksaramik nunamingnun. Aitinnatik asu aisaramik inuuniarvinginnun. Sannaayaqpakavut sunik nirilangmagaata marisingitlu asuluunniin mamititanik aturmata uqillautivakkavut punaqsiyit salummatqublugit ublurniqtamaan. Ilisimayuanniptauq aigaqsiyuat nunamingnun akiilaaqtuanik aulaviksanik pisuuyuanni tingmiyualukkun. Suliptauq pisulaitkumik ikayuqpakavut ikijviksainik nuigumiklu tingmiyualungmin. Taapkuat ikayuruuyuat aanniaqtuanun ququarlugit ikayuqpagainni. Aulaviksangit ainmun ikayuqpakavut uqillautiblugit ikayurviit aanniaqtuanun inuuniarvingni tuyuutiblugit makpiraangit qanuqiliurutiksangit aanniaqtuat. Aulaviksait akiksangit kavamanun akitjusimayut qaimmata nunaptingnin Edmonton-mun. Aulaviksaq tingmiyualukkun akiguaqtuaq $1,100-tun inuuvingmin. Anniarviit Inuit nunamingni nakuuyuat, aglaan mikiyut, ilaanni qilamik paqitpaktuat anniarusinik, aasiin Edmonton-mun ikayuqługit anniarvikpangnun. Nalulaaqtunga anniarviktigun, aglaan munarisuugitka qaimayuat uvunga. Inuit sivituyumik uvaniinmata niuviqpaktuanni mikiyumik imaatsitun. Nutaraaraaluit, anguraaraaluitlu, arnaaraaluitlu, ausulaaqtunik arnanun tunguyuqtanik angutinun. Alianaigivialuksimayait ukuat ausulaaqtuatlu tunguyuqtaatlu, microwave-muklugit 30 seconds-ni uunaqtumik imiruaqłutik. Nutaqqat nakuugiyait arinarmata iqisuugait. Angugaaraaluit aksaligauyanik aittuqługit. Arnaaraaluitlu kunuuyanik, kunuuyaaraalungniglu piruaqtuanni. Being away from home. And we've got some things we give to the seniors when they come out. So we try and just take that edge away from them, from being scared. Mikitillutik aittuutit ikayuqpaktuat aliasuktuanun iqsiyuanunlu. Innauyuanuntauq aittuqpaktuanni. Everybody knew everybody. Larga House-mun tukkumavaktuat Edmonton-mi, aggitiniaraatin taivunga siniktaqublutin. Aksalikkakun aulautilagaatin anniarvingmun taaktiliaruvit. Friday-mi ublaami aulautiniaraatin Royal Alex anniarvianun taaktiliaruvit. Sannairuvit ququaqsinnarlugit Larga House-kut savaktingit aggitiniaraatin. Aisaruvit ublaakun Larga House-kut savaktingit sannaiyarniarait aulaviksatin inuuvingmun. Sannaingitkuvit Edmonton-miinniaruvit sivituyumun Larga House-mi tukkulayutin. Taatna aitturniaraatin makpiraanik aulaviksanun atuaksatin inuuvingmin Edmonton-mun. Aglaruaqsimayuq ublunganiklu siqinruyam sumukpanlu maliyaksatin. Aglaktatka nani taaktiliaqtuksatin sumun aulaviksatin, suliptauq Largam ququarviksanga aglaksimayuq. Ulapittailisarin ququarniaruvit atulayan sannairuvit anniarvingmin aggitiniaraatin. Utipsaarmigupta takunnangniariksi qulialiuptingnik Larga Home tukkumaviatigun. Tamapta utipsaarniarmiyuaq quliaqłutik savaktinginnik Larga Home tukkumaviani. Atira Violet Greenland, niqłiuqpaktuami salummaiblungalu aksaligaqpakłungalu Largami. Tallimani ukiuni uvaniittuami 1999-mingaaniin. Savaatka alianaigiyatka savautimmablugit inutka Northwest Territories-min allattauq Nunavutmin. Larga Home tukkumaviuyuq inungnun NWT-mun nunaptingnin Nunavut-minlu. Tukkumavakkivut aggitiblugitlu mittarvingmin, Larga Home-muutilugit, niripkaiblugit, aanniarvingmuutilugitlu taaktiliaramik. Marichingit aiklirlugitlu ilaanniptauq ikayuqtiruaqpaktuat aimavinganin. Atpakavut mittarvingmun aisiramik inuuniarvianun. Tamatkikapsait Inuit qujasukpaktuat ilitchurigamik qaimayuatin nunaptingnin Northwest Territories-min. Larga ilitchuriyara 1988-mi Arabella Rivett savaksimayuaq Larga-mi. Taimani malrungni ukiuni nuutqammiqtuami uvunga. Itiriaqtuqpaktuami Larga Home-mun aliasugama takuvakpaklugitlu Inuit nunaptingnin qaimayuat. Qaivaktuat Edmonton-mun taaktiliaqlutik nunaptingnin. Nakuugiyait niqivut taluqnainmatalu savaktuat uvani. Qaimayuat NWT-min Nunavut-minlu ilisimayuksauyut tukkumavakkavut. Aullautilugitlu taaktiliaramik, anigumik anniarvingmin marachingit aiklilagikput, asusunik apiqsuruarumik, apirilagait savaktuat. Inuit nunaptingnin qaimmata uvunga tukkulivaktuat, quviasukpaktuat taluqnainmata savaktit, nunaptingnintauq qaimmammataptauq. Arnaqatiga qaimayuaq aklarvingmin tukkumayuaq Bonaventure Hotel-mi. Ungasiktuq Yellowhead Trail-mi 127th apqutingani ittuq. Niuvirviit ungasingmatalu nakuunngittuq, taamna kisian tukkumavik avayaittuqsukuittuq. Sumungniaqtuni ungasikpallaaqtuq, inuuniarvikpangni itilluni. Sivulliq utuqqaq Larga Home qulitun iniruaqluni mikivallaaqtuaq. Iniksairapta allanun tukkumavingnun nuutpakavut taaktiliaqtuat. Uvanga Sid McNeil, aksaligaqtiuyunga Larga-mun. Larga ilisimayara nappaqqaarman nukara savaqatimayaa Bill Davidson, Larga angmaqqaarman. Bill savaqatigiyara Inugiaqtuani ukiuni RCMP-ni. Taimanngaaniin ilisimayara ilisimasuktuamiptauq kiilumik. Alianaigiyara Inugiaqtuanik inungnik takuyuni. Inuit nunamingnin qaimayuat taluqnaivialuktut. Ilait qaivaktuat atausimik asu malrungni ubluni illutik. Allattauq ikayuqtitlu itpaktuat qapsini tatqiqsiutini. Ilagiyaptun itpaktuat sivituyumun itpaklutik ilannarikpaktuanni. Suniarmagaita ilisimagapta nakuuyuqtauq. Tamatkikapsait ilisimayatka atingit. Taamna nakuugiyara. Nakuugiyara Larga-mi savaktuni ilitchurigapkit Inuit. Taimani Bill-lu uvangalu savakpakaluaqturangni RCMP-ni. Ilisimayuq qanuq aksaligaqtuiyuami inuuniarvikpangni. Taamna savaktigiyaanikiaq, aksaligaqput angivallaanginman Class 4-mik pilangayuanni aglaan pimanngitkupku sunngittuq. Class 5-mik pimayuni iluaqtuq aksaligaqtuni, malrungnik vans-nik piruaqtuanni. Qangma pingasunik aksaligaqtinik piruaqtuanni, malruq angutik, atausiq arnaq. Mittarvingmukpaktuanni tingmiyualukkun qaimmata aggitiblugit aasiin Larga-mun. Aallugittauq mittarvingmun aisaramik sannairmata taaktinik. Larga-mi tukkumagumik aullautivakkivut taaktiliagumik aasiin sannairamik aggitipsaarlugit. Inuit nunamingnin taluqnaivialuktut ilitchuriyatka savaaqqaamnin. Aliasunngivialuksimayuanni uvaniittunga nakuugiblugu savaara. Uvanga Vernita Morrison, aksaligaqtiuyunga Larga Homes-nun tukkumavianun. Takuyara Journal-mi makpiraani savaktinik qiniqsimayuat. Atira iliyara savaguklunga taivani, quviasuktuami savaktiginmannga. Inugiaqtuani ukiuni aksaligaqpaktuami, alianaigiyara aksaligarniqlu takuyunilu inungnik nutaanik. Nakuugiyatka Inuit Nunamingni qaigamik. Alianaigiyatka uqaqatiginnapkit takugapkitlu. Uvani igluqpangmi qaptirutiruaqtuanni imirmik. Ikayurniaqtuaq ikuallakkumi. Unnuami Inuit qaimmatta itilaittut taimanna. Savaktit pitchiqhiyausiqtuqpagait upkuat. Angmaqpagait ilitarigupsi. Taamna nakuuyuq innauyuanun. Edmontonmi ittuni aglivialuktuq taimanna allat itirniaqpaktuat ilaanni. Taimalitqunngilugit unnuami munarivakkivut utiqtaqtuanin. Unnuami upkuat pitchiqhiyausiqtukpakavut aviluraun nuqitkupkuk kisianik itilayutin. Nalugumiyung kituutilaanga itiqtilaitkaat. Ami uvani inuuniarvikpauyuq, inuuviktun allatun inuuniarviktuntauq nunaptingni inngituq. Quyanainni ilipsi qaigapsi, tamapsi tusaavaktusi Larga Home-mik. Innauyuat inugiaktuat sumuyuittut allanun nunanun. Ilipsi qaigapsi uvunga uqaqatigibluta takulugitlu savaktivut. Tamatkuat nunaptingnin tusaagumik nakuuyuq. Ilaitluunniit nakuuginngitaat Larga, aglaan tamarmik quyasulaittut. Taimanittuq inuusiq, aglaan ikayurniaqpakavut. Uvani Larga Home-mi nunaptingnin qaimayuat sivulliutilugit ikayurniaqpakavut. Taamna isumagiblugu savangniaqpaktuanni. Uqallautilavinga nakin qaimayuaq atinga? Allangayuanik piniaqsimayuanni atinik iluaqtuanik nunaptingnun. Larga natchiumman, taimanna atchiutiyaqput Largamik. Natchiumman nunakput. Taimanna atchiutiyaqput Larga Home-mik. Sumunliqhaa aulagapta ilisimayut Larga Home-mik? Takugupku aglauyanga nalunaitkutaa, natchiq takuniarin, ilingnun takunnaktuq. Takuviung? Yes. Yes, that's good. Apiqsuutit inugiaktut, kiuviksaitlu inugiaktut, natchiq takunnaksimajaatin. Uvanga Beverly Amos, nakuugigupsiyung takunnaliavut nakuuyuq Larga Home-kutigun. Tamaptakun takunnaktichiliuruptalu, qakugulu.